wedi newid yn amser a wedi dod yma mae'r gwsmeriaid. Da ni wedi dechrau hyn mwyn sicrhau bod dyfodol i'n cymunedau gwledig ni yn parhau. Os na da ni yn neud y pethau bach mae i gadw'n cymunedau ni yn fyw ar gyfer y dyfodol yna, da ni'n mynd i golli nhw am byth. Felly os di hwn yn mynd, yna fyna mynd lle i fynd. Mae'r dafarn wedi bod ar werth ers rhyw 4 mlynedd wan. Oedd y perchnogion eisiau symud ymlaen, oedd na fygythiad wedyn i'r dafarn gau a cael ei droi rhywbeth hollol wahanol. Tafarn y Plu dwi fy ngwraig Cath wedi bod yma yn rhedeg y lles 15 mlynedd bron iawn o'n. Dwi'n meddwl bod hyn ydy'r ateb delfrydol i'r busnes a dweud y gwir bod y gymuned y drosodd y cadw fo'n Gymraeg ac yn dwylo lleol ac lles y gymuned. Ateb perffaith fyswn i wedi. Enw fi ydi Sean Williams. Dwi'n gweithio yn Tafarn y Plu Llanystumdwy yn gweini bwyd bob wsos. Mae'n bwysig iawn i Menter y Plu cymryd drosodd oherwydd dwi eisiau fwy o blant cael profiad gwaith fatha dwi. Does am byd arall ar ôl yn y pentra yma chi ddweud ar lawr ysgol, yr eglwys newydd gau dyn. Mae gyda'r unig ffocws neu lle i bobl i gael rhyw sgwrs bach a joch bach a bryd o fwyd. Dwi'n mwyn dafarn unigryw hefyd os am lot o'n nhw rhy fath efo ym pen mawan. I'm here with my family on holiday from Derbyshire, where we live. And we came here because we saw that it was a pub that was welcoming of children, that it could accommodate our dog. And we were especially interested in the fact that it's being taken over by the community. We thought that was quite an exciting endeavor and we were keen to support it. And well, we've just been here and had a lovely meal, some great drinks in the wonderful beer garden, which I would keenly recommend to anyone. Dwi di magu mhen llun, dwi'n gwybod pa effaith a pa wahaniaeth mae Tafarn y Fic wedi wneud yn Llithfaen. Dwi'n bellach yn byw ar Ynys Môn, dwi'n gwybod y gwahaniaeth mae Tafarn yr Iorwerth wedi wneud ym Mreingwran. Maen nhw'n ganolbwynt i'r gymuned, maen nhw'n gwneud gymaint o wahaniaeth. Dyna pam y byddwn ni'n annog unrhyw un sy'n gallu i gefnogi Tafarn y Plu. Pob lwc i'r Plu!